Malawi Today. Kubatsirani nkhanizi ndine chisomo nyorenga kuyamba mitu yake. Akatswiri ayamikira President Peter Mutharika agamba kuphatikiza maunduna. Bungwe la NGO GCN layambitsa kampeni yolimbikitsa chiwerengero chodziwikiratu cha aphungu achizimayi opita ku nyumba ya malamulo. National Anti-Corruption Alliance yapempha boma ndi nthambi zake kuti lizichita ntchito yogula katundu wa boma poyera. Ndipo mzamasewero bungwe la Malawi Boxing Federation layamba kukonzekeretsa ankhonya achisodzera mpikisano yakathithi ya dziko lonse. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Tiyambeni nkhani yoti akatswiri bandale ndi azachuma ayamikira mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika akamba kuphatikiza maunduna omwe kale ankagwira ntchito paokha. Katswiri bandale ya George Shaima wati izi zithandizira kupititsa patsogolo ntchito za magawo omwe ali ndi ntchito zofanana. Ndipo kumbali yake katswiri wa azachuma Christopher Mbugwa wati izi zithandiza kuti boma lichepetse ndalama zomwe zimaonongeka maunduna akachuluka. Zambiri ndi Sarah Tembo. Akatswiri bandale ndi zachuma apereka maganizo awo pa maunduna atsopano omwe mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika wakhazikitsa. Katswiri bandale a George Shaima wati kugwira bwino ntchito kwa maundunawa kudalira momwe nduna zigwirire ntchito komanso kudzipereka kwawo. Ndiye anthu aja akaikapo chidwi kuti atumikire zinthu molingana ndi utsogoleri umene ulipo nthawi imeneyo anthu aja amatumikira. Koma anthu akachulutsa kuderera ndikusakhaso ndi chidwi chofuna kutumikira mtundu amathaso kukugwetsa. Ndiye mwina zimatengeraso kuti kodi unduna umenewu ali pamwambapo ndi ndani. Kumbali yake katswiri pa zachuma a Christopher Mbugwa walangiza boma kuti pamene likuona njira zochepetsera kuononga ndalama za boma lipewa kusankha achiwiri kwa nduna zomwe zimaononga chuma cha boma. Zithandizira ndithu chepesa mulingo wa ndalama zimene timagwiritsa ntchito kuthandizira maoffices ama unduna amene amasankhidwa. Iziso zikuonetsa kuti apanga bwino kamba kuti sanaikenso deputy ministers. Mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika asankha Rosa Mbilizi kukhala nduna yoona za ulimi, mthirira ndi chitukuko cha madzi, pomwe m'mbuyomu unduna wa madzi unali woyima paokha. Ndipo a George Patrick ndi nduna yoona za mafakitale, malonda ndi ntchito zokopa alendo, pomwe m'mbuyomu unduna woona zokopa alendo unali woyima paokha. Malo mwa Zodiac Lilongwe ndine Sarah Tembo. Pakadali pano wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo cha kumpoto a Japi Mhango ndi governor wa chipanichi ya Christopher Mzomera Ngwira alangiza aphungu ndi atsogoleri ena chipanichi kuti atsogoze zofuna za anthu osati zawo potumikira. Iwo anena izi dzulo ku Mzuzu pomwe chipanichi chimalandira aphungu atsopano anayi omwe anapambana ngati oyima paokha ku madera akumwera boma la Chitipa, Nkhata Bempamba, ku Nzambwe boma la Mzimba ndi kumwera mu mzinda wa Mzuzu. Norbert Mzembe ali ndi ripoti ili. Aphungu oyima paokha omwe alowa mchipani cholamula cha Democratic Progressive DPP ni monga a Chance Mnthali, Jacob Mtambarika, Akim Kumwenda ndi a William Chikweta Kaweche, komanso kansala oyima payekha kudera la Mzuzu City East a Gabriel Maunguru. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP kuchigawo cha kumpoto a Japi Mhango wati aphungu oyima paokha akulowa mchipanichi kutsatira utsogoleri wabwino komanso wa masomphenya wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Aphungu amene afuna agwire chipani cha DPP. Wera kwa anthu amene kwa chipani. Zikuoneka kusati ntchito yanu ngati chipani nyumba ya chinyumba mala mauti ende bwino imafunika kuti mukhale ndi aphungu okwanira makamaka chipani chikulamula boma. Governor wa chipanichi kuchigawochi a Christopher Mzomera Ngwira walangiza utsogoleri wa chipanichi kuti agwire nawo ntchito aphungula omwe nawo awapemphanso kuti atsogoze zofuna za anthu wachitira zitukuko zosiyanasiyana. Phungu wa kudera la Mzimba West Akim Kumwenda wati cholinga chake ndi kutukula dera lawo podzindikira kuti adzayankha mafunso pakutha pa zaka zisanu. Tigwirizane kuti kodi chitukuko chimachokera kuti ndipo tinapasa mphamvu ndani ndipo ndinayeneka ndithamangire kukagwira ntchito ndi anthu amenewo cholinga
titukule chigawo chathu komanso kumene ine ndikuchokera. Mawu ake phungu wa dera la Nkhata Bay Mpamba Jacob Mtambarika wati Nkhata Bay ndi chipinda cha DPP choncho mothandizana ndi mafumu komanso anthu akumeneko atukula limodzi deralo kudzera ku boma. Malo mwa Zodiac ndine Norbert Tamba Mtuva Mzembe. Tikadali pa nkhani za ndale, bungwe la NGO Gender Coordination Network NGO GCN lati litsogolera kampeni yolimbikitsa kuti pazikhala chiwerengero chodziwikiratu cha aphungu achizimayi ponena kuti izi zilimbikitsa kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo mdziko lino. Kwa mpando wa bungweli amakikethewera banda wanenezi dzulo mu mzinda wa Lilongwe pazokambirana zomwe zidabweretsa pamodzi aphungu achizimayi a mzipani zosiyanasiyana kuti akambirane za izi. Zokambiranazi zinalunjika pokhazikitsa maziko othandiza kuonjezera chiwerengero cha aphungu achizimayi pa chisankho cha 2030. Chisomo Chingwalu ali ndi ripoti. Wapampando wa bungwe la NGO GCN Amagi Katwera Banda ati zokambirana zomwe zinabweretsa pamodzi aphungu akazi omwe awasankha kumene zinali zofunikira kwambiri ati popeza zapereka mwayi kwa aphunguwa kukambirana za mavuto omwe akukumana nawo. Takhala tikunena kuti Malawi kuti ipite patsogolo pafunika kukhala lamulo lapaderadera ndikukhulupirira kuti aliyense akutha kuvomereza even today kuti kuno ku Malawi ngati sitikhala ndi lamulo lokha ndi makota azimayi kuti akapezeka parliament local government kwa president tizikhala tulibabe nyumba omwe pana kalekale ndeti kufunika kukhala ndi lamulo limene takhala ndi makota azimayi kunisa kuti azimayi akupezeka parliament komanso local government. Mkulu oona za ntchito mundu unaona za kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo a Esther Chabwera anati kusintha kwayamba kuonekako padakali pano ati potengera kuti pa chisankho cha chaka chino amayi apezako mipando yochuluka kuyerekeza ndi chaka cha 2019. Khangati kuti mwapangiratu secure eti mwayikiratu kuti pavute pasavute amayi apezekemo komano in the absence of quota pamene palibepo quota system ndionena kuti palibe chikakamizo kozipani kunena kuti ayike azimayi. Zokambiranazi zinali mbali imodzi ya project yomwe bungwe la NGO GCN lidakhazikitsa mu November chaka chatha ya Political Empowerment of Women in Malawi ndipo ikufika kumapeto mwezi uno yomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa amayi pandale m'malo mwa Zodiac. Ndine Chisomo Chingwalu. Vuto la kusowa kwa ukhondo mtauni ya Balaka likupitirira pomwe malo otazinyalala kungopezeka paliponse pena pafupi ndi malo omwe anthu amachita business zosiyanasiyana. Wapampando wa malonda pa msika wa Balaka a Harun Mwenda Machipa wauza Zodiac kuti kangapo konse akhala kuyankhula ndi akuluakulu a khonsolo ya Balaka za nkhani koma ati iwo amayankha kuti vuto ndi chuma kuti athe kuchotsa zinyalala akasiye kumtaya. Hastings Chimani walemba ripoti ili kuchoka Balaka. Titayenda mtauni tapeza malo asanu ndi awiri a milu ya zinyalala, malo ena pafupi ndipo pomwe anthu agulisa malonda awo osiyanasiyana. Wapampando wa amalonda pa msika wa Balaka a Harun Mwenda Matipa ati akakumana ndi akuluakulu a khonsolo ya Balaka amayankha kuti vuto ni ndalama kuti athe kugwira ntchito yochotsa zinyalala akataye kumtaya. Takhala tikukambira nawo kambirimbiri kosawerengeka nkhani ngati zimene zizi koma mavuto amangonena kuti mavuto ndi ndalama vuto kwina tione ma donors mwina ma organization ena atithandiza ndi tiona kuti tipanga bwanji ameneyo masiku amangodusa panafikizana mpaka pano. A Clement Chiwala omwe ndi wapampando wa komiti yoona za umoyo ku mgwirizano wa mabungwe omwe si aboma boma la Balaka ati vuto la umve ndi langonagona mtauni ya Balaka koma adindo saonesa chidwi chothana ndi vutoli. Challenge imene amanena amati ndi fuel kuti azichotsera zinyalalazo zima West Bin zijaso kuna alibe ndetu madera ndimwena amanga mwene anthu auponyamo kolera pajanchaka amati vuta ku Balaka kuno pachake china ndi chimene chikuti zinyalalazo inde aina aponyamo mabini wa amanga kanso mwina sana mange komano kuti zichotsedwe zinthuzo mpamene pali challenge. Koma mneneri wa khonsolo ya boma la Balaka Amere Makiringa ati tractor yambaka ali kuchotsa zinyalala mtaunimu ndipo ati nzodandaulitsa kuti anthu sagwiritsa ntchito mabini omanga omwe ali mtaunimu.
Trekta yathu likalikiliki yakuzungulira town komanso msika wathu wakuchidzanja kuchotsa zinyalala zonse zomwe zinali malo osiyanasiyana. Koma ngati konsolo ndifokhumula ifeyo kuti anthu ambiri sakugwiritsa ntchito malo amene tinayika otalira zinyalala momwe tinayikamo mabini aja timawawumba ndi simenti amakhala okulirako m'malo mwake anthu amangotaya zinyalala paliponse zomwe zimatipatsanso ifeyo a konsolo ntchito yayikulu kuti tiyendere monsemo kutolera zinyalala. Vuto lochotsa zinyalala ndi kukataya malo enera ndi lalikulu makhonsolo ambiri sikubalaka kokha. M'malo mwa Zodiac kuno kubalaka ndine Hastings Jimani. Ripoti latsopano likuonetsa kuti mitengo ya zakudya mdziko lino inatsikako mwezi watha wa September kusiyana ndi mu August. Koma ripoti ili kuchokera ku bungwe la National Statistical Office NSO laonjezera kuti mitengo ya katundu ina inakwera pang'ono mu nthawi. Ndipo pakadali pano katswiri wa zachuma a Christopher Mbukwa wati mitengo ya katundu ipitirira kukhala yosakhazikika pa msika zomwe zichititsa kuti banki yaikulu mdziko lino isatsitse chiwongoladzanja. Kenford Mdima watsandi report. Ripoti la bungwe la National Statistical Office NSO lati mlingo wakukwera kwa katundu pa msika mu September wafika pa 28.7% kuchoka pa 28.2% mu August. Koma ripoti ili lati mitengo ya zakudya yatsika kufika pa 33% kuchoka pa 33.7% mu August. Mneneri wa NSO Asamuel Chipokosa wati ngakhale mitengo ya katundu yemwe si zakudya yakwera, zakudya zatsika mitengo. Zimene zikutanthauza kuti amalawi mbali ya zinthu zimene amagwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku kandi zakudya kasi zakudya akuyenera kupereka 28.7% more kwa mlingo komanso quality ya zinthu zimene amagwiritsa ntchito kuyerekeza ndi September 2024. Katswiri wa zachuma a Christopher Mbukwa wachenjeza kuti mitengo ya katundu pa msika ipitirira kukhala yosakhazikika kufikira anthu atakolola mbewu zawo. Pali zina zimene zimadza kamba ka kukwera kwa mitengo ya katundu. Chimodzi mwa izo ndizoti banki yaikulu ya Reserve Bank singathe kutsitsa mlingo wa chiwongoladzanja chifukwa ndalama zikamapezeka kwambiri zimathamangitsana ndi katundu wochepa, ndi chimene chimapangisa kuti katundu akhale wokwera mitengo. Padakali pano boma lili ndi malingaliro ogula chimanga chokwana matani 200,000 ku Zambia, koma akatswiri a zachuma akuti izi zithandiza kuti mitengo isakwere koma kwa nthawi yochepa. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Mdima. Mukonera nkhani pano pa Zodiac muli ndine Chisomanyo enda tipitiriza nkhani ziposachedwa apa nkhani omwe. Mabungwe pansi pa National Anti-Corruption Alliance NACA apempha boma ndi nthambi zake kuti lidzichita ntchito yogula katundu wa boma poyera pofuna kuthana ndi ziphuphu komanso katangale. Wapampando wa bungwe la NACA a Michael Kayatsa walankhula izi kutsatira kalata ya banki yaikulu ya Reserve yomwe yati yayamba imitsanso ganizo lothandizira kugula katundu m'malo mwa boma. Malinga ndi kalata yomwe banki yatulutsa dzulo ganizo lili khudza mbali zonse. Dickson Chivwati Gondwe ndi report. Wapampando wa bungwe la NACA Michael Kayatsa wati nzodandaulitsa kuti dziko la Malawi likutaya ndalama za nkhaninkhani kamba ka kambelembere ena omwe amakhazikitsa ndondomeko zolakwika pa nkhani yogula katundu mboma. Malinga ndi Kayatsa zomwe achita banki yaikulu ya Reserve zithandiziranso kuti iwunikire ena mwa mavuto omwe akhala alipo pa nkhani yogula katundu. Kuchita zinthu mobisa ndi kumene nthawi zambiri kumakolezera idwa katangale ndi boma lichite zinthu poyera tidziwe kuti kodi ma contracts ati amene adapangidwa machinyengo komanso ndi ati amene akukhansulidwa ndi pa zifukwa zawo zotani. Pakhalanso kuchita zinthu poyera pangaso ma contract anyuwani nchito chakuti pazakhale zachinyengo za mtundu lonse komanso pazakhale kuphwanya ndondomeko ndi malamulo okhuzana ndi kagwidwe ka katundu boma. Yemwe amalankhulapo pa nkhani za ulamuliro Dr. George Chaima wayamikira banki ya Reserve pofotokozaponso kufunikira kothana ndi mchitidwe wa katangale omwe wakhala ulipo mu ndondomeko yogula katundu wa boma. Reserve Bank nayo somene ya kupangana gawo limene lili likungofuna kutsatira ndondomeko kapena lamulo limene a president anapereka. Kungoti nthawi zina lamulo likamaperekedwa pamafunanso kuona kuti kodi nthawi imene tikuperekayi tili ndi katundu okwanira ma department amene aboma nanga ndogwira ntchito tili nawo okwanira. Pa 7 Oktoba chaka chino boma linayimitsa ndondomeko yolemba anthu ntchito komanso ntchito yogula katundu osiyanasiyana. M'malo mwa Zodiac ndine Dickson Chivwati Gondwe.
Bungwe la Standing Voice lanenetsa zakufunikira kwa thandizo la zamaphunziro ndi chuma kwa anthu omwe ali ndi khungu la chaubino ndi cholinga choti akhale odzidalira. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli athu Ntufye Juma wati maphunziro ali ndi kuthekera kotukula anthu apachuma. Iwo anena izi mu mzinda wa Lilongwe pokhazikitsa ntchito ya zaka zitatu yofuna kutukula miyoyo ya anthu a khungu la chaubino m'dziko lino yomwe akuyitcha Titukulani. Christina Jota walemba ripoti ili. Mabungwe atatu a Standing Voice, Girls Empowerment Network ndi Beyond Sun Care akhazikitsa ntchito ya zaka zitatu yotukula miyoyo ya anthu omwe ali ndi khungu la chaubino yomwe akuyitcha Titukulani kudzera m'maphunziro ndi thandizo la zachuma. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Standing Voice Ntufye Juma wati kuti anthuwa atukuke chofunika kwambiri ndi maphunziro. Ntchitoyi ayikhazikitsa lachinayi mu mzinda wa Lilongwe. Mukuvomereza kuti mwayi wawo kuti aphunzire ambiri amakhala ndi mavuto ngati mene kuti apeze mwayi akhoza kupita ku sukulu koma kuti akathandizike moyenera pamakhala pali mavuto ena ndi ena wina kukanika kuamvetsa kuti makufuna ndi chani mphunzitsi mwina kukanika kuathandizira bwinobwino klasi ambiri amathira sukulu chamwe kulekeza panjira osapitirira enanso mwina akafika mwayi kuti apite ku college kumene amatha kuphunzira koma mwina ntchito maluso amanjawo koma kuti akayambe ma startups kuti akayambe ma business pauka apeze kuti palibenso mwayi ngati umenewo. Ndipo mkulu wa bungwe la Malawi Council of Disability Affairs Makoda George Chusiwa wati ntchito iyi yabwera mu nthawi yake. Ntchitoyi ili nkuthekera kwathunthu kokonza mavuto onse komanso kowunika mavuto onse kuthetseratu mavuto amene anthu akhungu la chaubino mdziko muno amakumana nawo kwa nthawi yayitali. Takhala tikukamba za mavuto a anthu amenewa koma mwina kuzamako pa nkhani yokhudza kuti kodi amakumana ndi zotani pa nkhani ya za ntchito, nkhani ya zachuma, nkhani mwina yogwira ntchito paokha, nkhani ya maphunziro, nkhani mwina ya za umoyo, nkhani imene inali yofunikira kwathunthu. Mlembi wamkulu mundu unaona zoti pasakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo Dr. Netha Sempele Ngala wati boma ndi lodzipereka kutukula miyoyo ya anthu akhungu la chaubino kudzera m'maphunziro a ntchito zaluso. Ntchitoyi ikuyembekezeka kukhazikitsidwa m'maboma 14 a dziko lino monga ku Balaka, Blantyre, Dedza, Chikwawa ndi Lilongwe. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Christina Chiota. Akuluakulu a Council ya Karonga ati kupereka upangiri wa utsogoleri kwa amayi anyamata ndi omwe ali ndi maulumali osiyanasiyana nkufunika pa chitukuko. Mkulu woona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo Council ya Irene Mwenerupembe wauza Zodiac pa maphunziro amagulu omwe linakonza bungwe la Evangelical Association of Malawi kuti upangiri omwe apeza uthandize kuyankhula chinthu chimodzi ndikuonesetsa kuti adindo akuchita zoyenera. Adam Zundaninge walemba ripoti ili. Poyankhula ku maphunziro amayi achinyamata komanso anthu amene ali ndi maulumali osiyanasiyana nkhani yokhuza usogoleri komanso mmene angamenyere ufulu wawo. Mkulu woona kuti pali kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo Council ya boma la Karonga Irene Mwenerupembe ati maphunzirowa athandize kwambiri kuti maguluwa ayenera kukhala m'makomiti achitukuko amadera akumidzi komanso nkhani ya usogoleri magawo osiyanasiyana. Mwenerupembe anafotokoza kuti upangiri kumene anthuwa apeza maphunzirowa uthandize kwambiri kuti azichita zinthu limodzi komanso kuonesesa kuti adindo akuchita zinthu zoyenerera. Maphunziro amene ofunika chifukwa chonena kuti tikanena utsogoleri mmuzi mwanthu utsogoleri amanchitamo osaona kuti kodi magulu enawo kodi akutenga nawo mbali omwe ukhoza kuona aliyense kuti ndofunikira komanso ndoyenera kuti atengepo mbali. Mmodzi mwa anthu amene anachita nawo maphunziro a Noah Simwaka ati maphunzirowa abwera pa nthawi yake ponena kuti anthu amene ali ndi maulumali amasalidwa magawo osiyanasiyana a ntchito zachitukuko. Nanga chifukwa chani bungwe la Evangelical Association of Malawi linakonza maphunzirowa? Eden Mbale ndi mmodzi moyendetsa maprojekti ku bungweli. Tikudziwa kuti muzinthu zambiri amatsalidwa mu nkhani za ma discussions zakukhudzana ndi zachitukuko ndiye tinabweretsa anthu akuti tapange empower kuti azitha kuyankhulapo pa nkhani za maulamuliro amene akumachitika mu community pa district komanso mu dziko ku nkhani zachitukuko komanso za kayendesedwe ka chuma cha dziko. Maphunzirowa ndi mbali imodzi ya project ya Fighting Inequalities imene kugwiridwa ndi thandizo la ndalama lochokera ku bungwe la NCA DCA Joint Country Program. Malo mwa Zodiac ndi Adam Clement undani. Pano tioneno za masewero.
La Malawi Boxing Federation lati layambitsa ndondomeko ya mphamvu yokonzekeretsa nkhonya chisudzera pamene atengena umbali pa mipikisano yakathithi ya dziko lonse kuyambira kumathero a sabatayi. Mlembi wa bungwe la Drake Chitambo wati ndondomekoyi ikutsatira miyezi ingapo yofufuza ndi kusankha osewera nkhonya kuyambira mwezi wa March chaka chino, ndipo cholinga chake ndi kuwakonzekeretsa pa mipikisano ya dziko lonse monga Commonwealth Games yomwe ichitike chaka chamawa. Achitambo akufotokoza zokonzekera za ko 2026 zayambadi kusongola taika maprogramu osiyana-siyana amene mtundu wa Malawi uwe tikufuna kuti udziwe kuti pa 19 October Boxing Federation of Malawi yakonza boxing exposition ndi Dzaleka Boxing Club kudzaleka refugee camp ground. Mumpikisano meneyo tikuwesa maboxers pamene pa Adzaleka Boxing Club akabwera ndi maboxers awo 10 ifeso 10 ndikuti there will be 10 fights. Tikachoka kudzaleka ndinene kuti Kawale Masintha ground get ready tikubweranso pamenepo ndi boxing exposition. Komanso tikatero tizabwera ku chigawo cha kumwera desert ground kupabango yapo tizabweranso ndi boxing exposition. Tikatero anzathu aku Katoto Zolozolo Chiwanja Paso Dunduzo boxing exposition ina ikubwera pa Katoto ground masiku akubwerawo. Tikufuna tuma boxers athu kuti akhale okonzeka kwambiri ku Malawi nakhala ikupita ku Olympic Commonwealth Games. Koma ndi sport ya boxing yokha imene yabweresa ku mamedo. 1972 Tatu Chewonga anabweresa medo. 1986 Filimon Ayesu ku Los Angeles anabweresa so medo. 2026 boxing iso ikabweresa so medo ku Glasgow 2026.